الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ГӀемерисез кьулеб суал ккола, дин биччан бугила, амма гӀадамазул тӀабигӀат къуйдаса къуйде хун гурунани лъикӀлъулеб гьечӀин абун. Ва гьединанго гӀадамазда гьоркьоб рукьа-хинлъи дагьлъулеб бугин абун, фасалъи цӀикӀкӀулеб бугин абун. Гьелъие гӀилла щибилан? Нилъеда лъазе ккола, тӀоцебесеб эргаялда гӀилла ккола, нилъеца исламияб дин Аллагьасе гьабулеб лагълъиялдасайги бахъун, гӀадат хӀисабалда ва гьединанго мода хӀисабалда ва цоги-цоги гьел нухазе нилъеца гьеб жиб хӀалтӀизаби. Исламияб диналъул загьирги къачӀан нилъ рукӀи батӀиналъул ургъел гьечӀеллъун. Гьелъул хӀакъалъулъ тӀарикъаталъул устарзабаз хъвалелдасан ккола, гӀалимзаби квешлъун балагьал щвараб, бутӀрузул низам хун халкъ пасалъараб, ислам диналдасан загьирги къачӀан, батӀин чӀунтаниги кӀвар гьечӀеб гӀасру абурал рагӀаби. Къурудаса кӀудияв вали ГӀабдулгъафурил рагӀаби, Бакълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица, Аллагь жодор даражаби тӀадегӀан гьареял, жинца абулаанила, гьал рагӀабазул цӀакълъиго бихьулищин абун. Гьел рагӀаби щалин абунани, диналъул усулазулъ сурат гӀун рукӀичӀого, гӀубудият тӀубазе тӀубараб гьиммат рехе абун, ай кӀвар кьейин абун. Диналъул усулал, шаригӀаталъул хӀукмаби загьиралда русун, загьир халабун гӀицӀго, хӀакъикъаталде инчӀого, гӀакъидаялда хурхараб букӀа, тасаввуфалда хурхараб букӀа. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъеца исламияб дин гӀадатлъун ккураб махалъ, нилъее гьелъ хӀакъикъияб цересел къарнабазе кьураб асарги, гьайбатги, кӀудулъиги, тӀадегӀанлъиги кьолареблъи. Гьединанго ккола исламалъул гьайбат бусурбабазда гьоркьоса бахъи, ай исламалъул кӀудулъи. Гьелъие гӀилла щибин абунани, гьеб ккола исламияб дин бусурбабаз жиб сверизаби даран-базаралъе, ай тижараталъе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абураб рагӀи ккола: «إذا عظمت أمتي الدنيا», жиндир умматалъ дуниял кӀуду гьабидал, «نزعت منها هيبة الإسلام», исламалъул кӀудулъи Аллагьас гьездасан бахъулил. «وإذا تركت الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر», лъикӀалдалъун амру гьабиги, квешалдалъун нагью гьабиги жодоца тараб заманаялъ, жакъа нилъер заман мисалалъе бачизе бегьулеб, «حرمت بركة الوحي», вахӀюялъул баракаталдасан Аллагьас гьел махӀрум гьарулил. Фудайл бни ГӀиялдица абуланила, гьеб баракатул вахӀи, вахӀиялъул баракаталдасан махӀрум гьарулин абулеб жуялъул магӀна гьеб кколила Къуръан бичӀчӀиялдасанин абун. «وإذا تسابت أمتي», жиндир уммат жал лъугьиндал цуял цуязде хьамизе, «تساقط أمتي سقطت من عين الله», Аллагьасул балагьиялдасан руртарал чи ругила гьелин абун. Нилъеда лъазе ккола, исламияб дин нилъеца Аллагьасе гӀоло гьабичӀого, нилъер хасал мурадазе гӀоло жиб сверизабунани, цуясе цӀар букьун, цуясе кӀудулъи букьун, цуясе гьелда нахъасан дуниял букьун, цуясе цуги-цуги амраби ишалукьун, нилъее гьеб диналъ жо кьолареблъи. Мисалалъе бусани, Къуръан жиб сверизаби зурмалъун, хӀафизал жал свери Рамазан муцӀалъ, жодоца таравихӀазда Къуръан цӀалун муцӀалъ, гьелъухъ данбитӀун гӀарац бусулелъун. Гьединанго жал свери чи хвараб бакӀала букӀбухъ жодоца Къуръан цӀалун, гьелъухъ гӀарац бусулелъун. Чи хвараб заманиялъ хабада аскӀор чӀун, жодоца гӀарац бусулелъун, ай жиб свери Къуръан цӀали ва гьединанго берцинаб гьелдалъун, цӀалиялдалъун гьабулеб макъам жодое дуниял щвеялъе нухлъун. ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасавияс абуланин, ХӀасан устарас хъвадулеб буго, къуддиса сирруяс, жинда гьелдасан Къуръан цӀалун бусулеб гӀарцалдаса шаргӀалъ бейзабураб баракат гьечӀеб гӀарац лъаларин абун. ХӀасан устарас, къуддиса сирруяс, жинцаго рехсулеб буго, цо нуха жинца Къуръан цӀалун гӀарац бусанила, жинда гьеб сурдуялъ Къуръаналде тӀадги вахун Къуръан мерхьулев макьилъ вихьанин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола дин диналда тезе, дуниял дуниялалда тезе. Хасго диниял абулел гӀадамал жал рукӀунгутӀи, дояркаялъул мисалалда жодоца дин бечӀчӀулел жодор дунявиял масалихӀазе, гьев инсан нилъеда лъазе ккола цогидаздаса Аллагьас къватӀив чӀвазавулевлъиги инжит гьавулевлъиги, дугӀа бицӀалун гӀарцал русун. Масжидул Амавиялда хасал гӀадамал рукӀула аскӀоре чи ун дугӀа гьабун гӀарац кьун, Москвалдаса гӀебеде, дураса гӀебеде рукӀулел киниги, гьелъ дугӀабиги гӀарцуде сверанани, нашидалги гӀарцуде сверанани, хӀежги хӀакъикъаталда батӀа-батӀиял турфирмаби рагьун, лъикӀаб гӀарац гьабулеб базаралде сверанани, гьединанго цоги-цоги цинги сабабал хъван, нусго батӀа-батӀияб жо хӀан гьебги сверанани, нилъеда лъазе ккола гьеб даран-базаралъ нилъее исламияб диналдасан кӀудияб пайда-хайир щоларелъ. Ибну Рушд абун бергьарав гӀалимчи вукӀарав вуго. Гьес абулеб букӀаралдасан ккола: «Ат-тижарату бил адьян», диназдалъун гьабулеб даран-базар, «гьия тижаратун раиджатун», гьеб бугебгойила кутакалдасан кӀудияб пайда-хайир бугеб жо, фил мужтамагӀат, обществоялъулъ, янташиру фигьал жагьл, жиндилъ жагьлу тӀибитӀараб. Жагьлу тӀибитӀи ккола диналдалъун бизнес гьаби. Букьараб общество жагьилабищ бу, жагьилаб гуребищ буго абун лъазе къварагӀанани, нилъ балагьизе ккола диналда нахъасан дуниял гӀуцӀулеб бугищ гьечӀищин абун. Гьединанго тӀабигӀатал квешлъиялъе дин биччан бугониги, нилъ лъикӀлъунгутӀиялъе кколел сабабаздасан ккола нилъ ругеб обществоялда хӀарамаб буцӀцӀи цӀикӀкӀи. Нужеца хал гьабе, кирехун баланиги чиясда хӀарамлъи гуреб жо бихьуларо. Тукаде жаниве къуланани, кьер-кьерал, цинги гьекъолел жал гъура ратила, чи гьаг гьавулев, чи хвезавулев, чиясул бетӀер сверизабулеб. РатӀли тукаде жаниве щванани, ретӀел батила, шаргӀалъ тӀад ретӀизего, биччазего биччалареб бичулеб. Гьединанго къайи, матахӀ бичулеб бакӀалде щванани, аслияб оригинал абун халкъ гуккулеб батила. Гьединанго пихъ-мичӀалъул базаралде щванани, хӀалхьезегӀан удобрениеги бан пунцӀезарурал пихъал ратила. Гьанал базаралде щванани, батӀа-батӀиял дарабиги кьун кьара гьабураб гьан батила. Кивего балагьизе инсанасе рес гьечӀо, нилъеда сверухъ, нилъеда хӀарамалдаса хӀарамаб бихьун гурого. росу-жамагӀатазухъ балагьанани, цинги галаби тӀамун кколел гектарал ратила хӀарималъул ракьалъул, цинги доба кьер-кьераб пихъ гӀезабун, нухахъ чӀун ричарулел гӀадамал ратила, гьеб кинабго чуриб базаралда гьоркьоб нилъеда лъазе ккола нилъер тӀабигӀатал лъикӀлъуларелъи. ТӀухьдузда хъвалелдасан ккола хасго ал-Имаму ШагӀранияс, тӀабигӀат лъикӀлъизе кканани, чи вукӀине кколила кӀванагӀан жинца кколелъулъ, ретӀулелъулъ хӀалаллъи тӀалаб гьабулевлъун. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, гьелъ абуралдасан ккола шубгьа-хӀарамалдасан бацӀцӀадаб квенги кванай, кванда киналго тӀабигӀатал рижулел. Миллион ахлакъазул тӀехь нилъеца лъазабуниги пайда щиб бугеб, нилъер машинаялъул, ай черхалъул, цинги бак гьениб жаниб, 95-й бензин букӀине кколеб бакӀалда солярка нилъеца тӀун бугеб заманиялъ, вачӀун цуяс къанцӀа тӀун бугеб заманиялъ, нилъер къаркъала Аллагьасе суждаялда чӀелищ церехун рукӀарал чӀараб киниг, гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Гьел ШугӀайбу Багиниясул рагӀи нилъеца гӀемер нужее цӀалулеб бугеб: «من كثرة الحرم والشبهات منفردا», хӀарамаб жо гӀемерлъиялъ, шубгьаяб жоги гӀемерлъиялъ хӀалалалдаса батӀаяхъа чӀун, багъав къусанила, «ولم يلدوا ولدا ولا حفدا», я лъимал, я лъималазул лъимал гьаричӀила, «إلا فجورا كفورا عاصيا أبدا», капурал, гӀисян, Аллагьасе гӀасиял ва гьединанго зулмаби гьарулел гурунин абун. Гьеб 100 соналъ цебе абураб жо. Жакъа нилъер заманиялъ нилъеда бихьула, доб махалъ 100-лъа 1 процент букӀун батани хӀарамлъи, жакъа 99 процент бугелъ. ГӀадамазда загьирияб хӀарамаб жо хӀарамаблъун бихьунгутӀи, гӀаврат гӀавратлъун бихьунгутӀи, цинги гъибат гъибатлъун бихьунгутӀи, цӀу цӀулъун бихьунгутӀи, гьеб кинабго ккола хӀакъикъаталда шубгьа-хӀарамаб квараб заманиялъ нилъеда тӀад бугеб къасаваталъ нилъеда хъахӀаб кинаб, чӀегӀераб кинаб абун батӀа бахъизе нилъ риччангутӀи. Ва гьединанго тӀабигӀатал квешлъиялъе сабаб ккола нилъеца нилъер наслабазе тарбия кьунгутӀи, рокъоб эбел-инсуца кьунгутӀи, мадраса-бакъ чучлъи букӀи, машгьидал хӀакъикъаталда рузман къуялъ къокъа вагӀзабиги гьарун, щибго кӀвар гьечӀолъи имамзабазул, обществоялъ цоцадехун гьабулеб квешалдалъун нахъчӀвайги лъикӀалдалъун амруги гьечӀолъи, школабахъ ругел учительзабазулги кӀвар гьечӀолъи, муцӀрул харжал гурого, батӀалъи гьечӀо мадрасабахъ ругел учительзабиги, школабахъ ругел учительзабазе сверун рукӀи. Щибго бухьен букӀунгутӀи школьникасулги учителасулги, мадрасалда вугев мугӀалимасулги мутагӀалимасулги, хӀакъикъаталда гьеб ккола, гьеб бакӀалъ жиндир роль кьунгутӀи, рес гьечӀоцинги общество хвечӀого. Гьарураб заманиялъ малышки кьулеб бугони, карщ абун гъов лъимаде, соскаги кьулеб бугунани, нянькаги кколей йигунани, хадуцинги школа-интернатахъе ритӀун, эбел-инсул тарбияги щулеб гьечӀунани, нилъер тӀабигӀатал кин лъикӀлъилел? Нужеца хал гьабех, цо чиясул хӀайван бугунани, миллат гьабичӀого, асул букьубе ун, досул букьубе ун, гъосул букьубе ун, ахиралда цо ццин бахъарас чӀван батула доб, яги загьру кьун хвезавун батула доб, я кьурулъа гӀодобе буртун батула доб. Гьеб хӀайван гӀадин, нилъеца нилъер наслаби хьихьараб заманиялъ, гӀезарураб заманиялъ, букӀине кколеб эбелалъул гурхӀелги, инсул тарбияги щвечӀого, кинаб обществоялде нилъер хьул букӀизе рес бугеб? Ва гьединанго ккола нилъер тӀабигӀатал квешлъиялъе сабабаздасан жиб рикӀкӀизе бегьулеб нилъ регӀун рукӀи. Нужеца хал гьабе, магӀарухъе щвараб заманиялъ абулеб буго, магӀарухъ гӀачи хьихьулел чи дагьлъулел ругила, бурёнкаби русулел тукабахъайин абун. Ще регӀун вугев, щегурелъидал хӀукуматалъ риччарал гӀарцалги кванан, хӀакъикъаталда я дуниял абун, я дуниял гуро, я дин абун машгитахъ игӀтикафалда чӀей гуро, яги цӀаларазда аскӀор рачӀун гӀелму-лъай тӀалаб гьаби гуро, ва гьединаб обществоялъул тӀабигӀатал кин лъикӀлъулел. Хасго сордо халатаб заманиялъ интернеталда жанир цоял играби хӀалелги ругунани, цоял цинги гӀадада заман тӀамун кечӀ-макъаналдаги ругунани, цоял гъибат-бугьтаналдаги ругунани, кин обществоялъул тӀабигӀат лъикӀлъизе рес бевлеб? Гьелъ гӀарабазул шагӀирасул рагӀи ккола: «لقد هاج الفراغ علي شغلا», регӀиялъ жинда тӀад хӀалтӀи абунила, «وأكثر البلاء من الفراغ», гӀемерисеб балагь бугила регӀиялъ букӀулеб жо. Гьелъ нилъеда бихьула мугъ щукӀун хӀалтӀи абулел хӀалтӀухъаназул лъимал, жал туснахъалъур рукӀулар. Туснахъалъур рукӀула гӀемерисел ресалда ругел умумузул лъимал, я наркоманал рахъун, яги рагъулъе ккун цояв чӀван, яги цоясда нус къазабун, яги цинги хирия машина кьун, анашаги бухӀун жив кьурулъа гӀодове ун цоявгин цадахъ, нусго батӀа-батӀияб хванщинаб махӀ царащинаб жо жинца гьабиялдалъун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола чи регӀун вукӀизе бегьуларелъи, я хӀалалаб магӀишат жинца гьабулев, яги Аллагьасе гӀибадат жинца гьабулев. Гьеб кӀиялдаго гьуркьув вугев чи, я гьаб гуреб, я доб гурев, гьесда абула бездельникин абун. Ва нилъедаги лъала кинабниги дагӀба-рагӀиги, кинабниги рагӀи-гаргарги бездельниказ тӀаде бачулеб жо букӀин. Ахирисеб гьеб ккола гьел гӀемерал рукӀигун цадахъ гӀилаби, жакъа къоялъ магӀарухъ русабалъегицин щун бугеб интернет. Нуеца халабе, интернеталдасан чанго батӀа-батӀиял идеологияби лъала. Чанго батӀа-батӀиял къусарал гӀадамаздехун лъай-хъвай гьабизе рес ккола. Наркотикал хӀакъикъаталда интернеталдасан тӀуритӀизарула. Проституция, чурухълъи интернеталдасан жиб хьвадула, гӀадада заман хвезаби, квешал гьудулзаби гьенисан чияс ралагьула, гьеб ккола интернет нигӀмат, нилъеца битӀун хӀалтӀизабунани, битӀун хӀалтӀизабизе кканани гъов тарбия кьурав вукӀизе ккеларищ? Тарбияго гьечӀев асухъе, эбел-инсуца 100000 гъурщиде бугеб телефонги бусанани, кьунани, ва гьединанго цогидазул гьечӀелдаса цӀикӀкӀун скорость интернеталъулги гьабунани, ас наяз гӀадин гьуцӀуйищ тӀезе буго, кьужназ гӀадин балайищ гьабизе буго. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ нигӀмат нигӀматлъун жиб букӀине кканани, чи вукӀине ккола тарбия щваравлъун. ГьечӀунани нуеца халабе, цӀибил нигӀмат буго, тарбия гьечӀев вугунани, гӀаракъи чӀагӀа бахъун, жив гьаклъулев, жив гӀантавулев, гӀакълуялдаса улев, гьекъулел жал гьаризе гъос рес буго, гьелда релълъараб цоги-цогидабги. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъер гӀун бачӀулеб наслабазе тарбия кьезе, гьел битӀараб нухалда куцезе, цохӀо бицун гӀей гьабун чӀечӀого. Бусурбаби руго диналъул бицулел, амма гьабизе къварагӀарал чи дагь гурони ратуларо. Бизнесалъул бицун бизнесмен вахъулевищ? Ва гьединанго сахлъиялъул бицун сахлъи тӀалаб гьабичӀони сахлъулищ? Медицинаялъул бицун абун унтарав сахлъулищ? Яги цинги мина-ватаналъул бицун абун, асул паланалда мина эхетун батулищ? Рес гьечӀо чи жиндир мурадалде щвезе кканани, рукьги гурун жинца цӀакъ бахъичӀо. Диналъулъ букӀа гьеб, дунявияб ишалъулъ букӀа гьеб. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъ Аллагьасул лагъзал рукӀин лъазе, бицараб битӀун бичӀчӀизе, нилъер заман гӀадада хвезе биччачӀого гьелда тӀад хӀалтӀизе. والحمد لله رب العالمين.